ny masaka rosotsika eto fahitana publication nataoko agny hoe itodika aminareo amy Jiramany Diego za. Abaka eo koa itodika koa za ho atsika tanora magneragna Madagasikara, ary itodika koa za ho andreto goaiky antitry Mena Gigo, ary surtout ny kajoy ny politiky zay magnano ny ataony a Madagasikara. Ro raha telo aby zay zegny idiratsika ikoragnatsika anty ariva ity. Apodiko ho atsika eto amy faritra Eropa atsika tsy ampianarigny zegny migarano mafana andra io mamaky lohasola, tegna hafanagna mamaky lohasola zegny ke migarano atsika. Ary tsy rano ny siramamy, tsy rano ny toaka, fa hoe rano tsotra volaniko na tamy voalohany teo zany volana hoe nagnano didinay zay niany bénévole nizara rano tamy croisement lalagna regny, namiagna personne âgée, même misy tanora namezanay satria efa agnatiny programme anasan'ny fanjakagna zegny aty en France hoe hozaregna rano fa mafy loatra le hafanagna. Naka fagnontaniagna apetrako hoe miagny amitsika ve tsy avitavita ny hafa sa hoe ny fitondragna tsy mizava hoaka, satria atsika zao atiny manitsy andafy aty koa fa manitsy loatra karaha io koa zaregna lasopy, zaregna bodofotsy, amiagna hanigny mampafanafana tegna ny vahoaka, indrindra ho zanako, indrindra surtout ny personne âgée. Apetrako zegny fagnontaniagna zegny anjaratsika mandiniky. Bon, itodika amitsika avaratra agny za, indrindra nareo ao amy Jiramany Diego. Io tsy Diego za raiky fa amy faritra avaratra igny mbola maro distriky tsy mahazo motro na hoe électricité. Mipetraka amy fagnontaniagna hoe magnano asany moa reo tompon'andraikitry amy Jirama sa hoe honneur voninahitra ndesinareo ke hoe za directrice aho, za directeur régional ny faritry Diana na ny faritry Sava na hoe ny province ny Diego. Apetrako fagnontaniagna zegny fotony agnatiny Jirama ao maro anareo tompon'andraikitra ary anareo samy tiagnano sefo nefa tsy mamokatra, tsisy raha vitanareo nefa nareo samy tiagnano sefo. Apetrako fagnontaniagna manomboko amy chef de région. Monsieur le chef de région ny Diana, mba regninao, mba tsapanao, mba hitanao fa marary vahoakany Diana, surtout ny vahoakany Diego amy ty resaka Jirama ty. Fotony nagnino tompon'andraikitry ny région anao, misy anao chef de région, misy ny préfet, misy ny député aroe, ary misy ny chef régional ny Jirama, misy ny directrice na directeur de région ny Jirama Diego, misy directeur d'armement, misy ny directeur technique, directeur maro feky. Apetrako fagnontaniagna aminareo indrindra anao ministre ny énergie, ino moa antony hoe agnatiny Diego na Tamatavy na Majunga na Toliara na Fianaratsoa indrindra Antananarivo agnatiny Jirama amy région araiky amy province araiky directeur magnino ma ro io ao, ary directeur hagnino, apetraka directeur anzegny hoe apetraka directeur anzegny hoe apetraka ny régional, apetraka ny district, apetraka tsisy raha miova.
mitodika ministry ny énergie za mba mpivolagny edy anao monsieur le ministre ny énergie tsy anognonoko agnarana anao fa ino tegna kendrinareo ary magnino reto gouvernement na ireto ministre reto tsy mafehy olo ambaniny fahefagnanareo le asa koa fa tsy vitanareo aza faly hoe ka za ministre miala fa zay mila Madagasikara mandroso zay mila faritry mandroso ary zay mila région mandroso anareo koa zalahy tsy nitiregny olo menamena hoe ka andeha hagnano ministre aho andeha hagnano directeur de région aho andeha tantagna JIRAMA zegny fa zay mila olo mahay marésoudre problème-nay vahoaka aia zalahy Diego hely en province jiaby misy tsota Madagasikara Diego koa zalahy tombokondre tanareo forme ondry ty karaha io abezany Diego tsy adala olo be taloha nagnano hoe hely fa managn'aigny taretry na femanga avako mbola Diego foe tsy voafenareo oranareo directeur anzegny hoe directeur régional directeur ny JIRAMA regny za tsy volagny PDG même izy PDG ny JIRAMA zegny tsy arignesa-peo anareo koa fa tsy asa ho an'ny vahoaka ino ma tsy alanareo anareo bokoa asasainay asasainy vahoaka idiran'ny vahoaka tombokondry idiran'ny vahoaka la grève tifitry ny avalinareo vahoaka simple anie raha tadiavinay vahoaky zay mila moto zay mila rano moteur fa navy amitsika misy karazany tsy haiko valo aza la fangala fanjava raiky herignandro aroe telo anano montage na moteur zalahy directeur chef chantier chef armement zegny hoe ceci DTN directeur technique etc ino fo directeur anareo directeur ny 4x4 hitondra vadinareo iboaka sa directeur ny 4x4 hitondra zanaka manjafy raha mambara fozagna anareo sy ny raha mandreninareo ny iboaka asa to karaha io zalahy vahoaky toetry ratsy nahazatra anareo tamin'ny fitondragna ny lovainareo ny fandimbiasanareo na madimadianareo palito ataovaigny fa aza atao ny vahoaka za teto ane voalohany anao nommé directrice ny JIRAMA Diego madame za tsy anognony agnaranao fa anao volaniko olionao place io sa tsy olionao lingilingy anao nipetraka est-ce que anao tiregny horogno hoe moi anao DG ao anao directeur ny JIRAMA Diego azafady mba raha za azovy nitery horogno anao ndeha petraka amy place io salut atsika jiaby azovy ambaranareo zay baka hitanareo zay eto vola zay magnambara volana nagnano raha karaha zay aboakane document fa anareo azovy aminareo manitirena ho directeur azovy nanery anareo azovy ny force anareo nde ministre izy nde député izy nde tsy haiko nino amy présidence ao togno aminaka na alfasa MP aminaka hoe aza la zoko be fulany nanery zao ho directeur régional ho directeur ny JIRAMA Diego ao directeur régional ny JIRAMA ny Diana Sava fa tsisy raha manjary koa raha ataonareo hoe mialanareo fa tsisy raha manjary anareo koa ny karamendry rajojo ry rajor ravalo tsy haiko ry Omer Persik tsy haiko ry MMM miala fa zay fa tsy mila regny zay mila raha vaovao fagnavoazana montage na moteur magnadosy le raiky maty tsy manjary magnapody le raiky eo mibalanse izy miregle balance mbola dio koa fa zalahy tsy vitanareo zalahy tsy vitanareo
Firy anareo ndraiky nangalagna technicien électricien tamy secret. Anareo zany tegna afatra olo baka andafy aty. Sa zay électricien technicien baka andafy aty nde avy alifasanareo agny. Alifasa agny zay. Maro zay électricien mahezo aty. Afara anareo zay gnano zo. Fotony mandreraka. Tegna mandreraka anareo. Anareo to nagnamiatsiny fa lek ny problème. Bon, résoudre regna problème nareo. Monsieur le député, vepantika nitady solution. Nahita izy olo iaraka iasa aminareo jirama. Lombolombo nene lek nareo igny, olona avy eo, asa le olona leny député, donc tsy mahay raha koa tsy haiko. Fa problème o nareo jirama tsy mahay raha. Point barre. Tsy voafehinareo, monsieur le ministre en énergie, tsy voafehinao asanao eran'ny Madagasikara zala. Afa io edy raha ny lahara, io edy raha ny takiagna naviany grève. Namonoanareo zanaka malagasy, nandatsanareo lio malagasy. Zonareo mbola la même chose, même rythme, même cadence. Anareo mbiegna mba misy jery zala. Anareo koa vola fa za diplômé, za managna licence atanao managna gasoil. Ny raha tadiavinay raha mandeha. Machine vao, machine tsara, mbola matanjaka, na miagnatsika diogo. Montage na moteur za. Zala. Magaga. Montage na moteur. Irégler balance. Mba azahoany vahoaka motra. Tsy vitanareo. Nangalagna technicien tary, nangalagna électricien tary, nangalagna navoronareo zao, nanjary be naogno anareo. Tsy vita. Ary io ne problème nareo amy gouvernement volaniko e. Ty tondra laza za navy ministre, za navy député, tsy ny député problème eto. Anareo kaza magniliky raha député. Tsy ro député io problème fa nareo technicien problème. Koa fa tsy vitanareo volagna, mandeana amy radio télévision. Hoe volagna bon tsy tafiboakany président zay mamafatagna miala. Mideo misony avy. Fa tsy hoe zay piasan'ny jirama. Lerinareo nde napaka motron'olo. Anareo mahay hoe fa zay piasan'ny jirama, avy anareo ndraiky pince. Or vahoaka tsisy motro. Facture midangana. Anareo tsisy haingitra fitombagnana nga zala. Anareo jiaby eo zala mangeto dikan'izay nareo misy fitombagnana. Managna haingatra ny fitombagnana zala Anareo koa fa tsisy haingatra tapondoha, managna haingatra ny fitombagnana. Fa empaka olo, empaka. Anao direction régionale midémissionné avy miala. Ministre anao miala, tsy voabekonao. Zay ne magagatsika amin'ny gouvernement Madagasikara. Problème jiaby mbola misaobaoba Madagasikara, tsy voaresoudre nareo. Nefa anao mahita reo mandeha province, mandeha district, ndraiky cravate, ndraiky chemise, ndraiky costume, anao volagna rety donc rôle. Nefa kapotry. Tsisy raha valy marigny. Mba ino andraikitry nalainareo mijirama fanagnan'olo robaka antragnon'olo, robaka télévision-n'olo, robaka rice cooker-n'olo, robaka congélateur-n'olo, robaka frigo-n'olo. Tout ce qui est électroménagère-n'olo antragno, robaka noho tsy fahaizanareo. Azafady zala, fagnajatsika raha koa tsy hainy démissionné avy. Tanareo volaniko, za mbola matanjaka, ary mbola mavita miasa. Fa navy limite volagny fanjakana anao fa trop loatra tanao miasa amy lalagna. Zany meza fanjakana retraite, alhamdulillah rabbil alamin. Fa za misy koa misy raha tadiavandreo za mandeha. Fotony fahaizana anaka tsy andesiko maty. Wala tsy andesiko milevy, ameko zana, ameko zay olo mila. Atsika mikoragna zo, mbariko anareo regny nareo. Anontania société niasako za retraite. Misy tsaika reo prépare bac pro magna stage. Alefa ndro amin'akantragno. Za magname brochure, polycope, ro tsaiko reo, za koa magnazava reo karaha ty.
L'important volant comme d'autres sur terrain. Tiens, bureau, ni important, fa sur terrain. De kaze volant comme d'autres pratique ni important. Facile théorie, blablabla, blablabla, blablabla. Routsekro, une fois par semaine, romandalom naka. Volant comme d'autres, 1000 euros. Sur terrain, 1000 euros. Roule les fois sur terrain. Raha hitandreo ndraiky raha ataondreo sur terrain. Isaka vendredi arrive, ro avy mizaza. Zahako raha ataondreo. Bon, c'est bon, ça va, continuer, bravo. Fa anaro, au chef directeur régional, au directeur Njirama, directrice, au directeur d'armement, au directeur technique, au chef atelier, chef machine, tsisy aregnesanao fio. Ino tsy aninganareo amin'ny télévision ndraiky radio magnazava, ino ma problème nareo ao? Magnino megnatra ny vola, nefa milingilingy ty angala place. Vokatra zéro. Mba dinianareo boka za magnontany directeur régional ny Jirama ndraiky ministre ny Jirama énergie. Mba ino monsieur le ministre andraikitry ny raisinareo ny famotehany Jirama matériel n'olo an-trano. Mba ambaraza koa ro olo reo maro magnefa assurance ny trano. Dianao koa fa magnefa assurance ny trano na hoe assurance ny habitation. Agnatiny ao raha jiaby. Na kase, na me, na nino. Ary misy amindreo io magnefa amin'ny assurance ny havagna, ny aro, ny maman. Tamiko robaka rahandreo, ailikinareo le vahoaka. Assurance miala, les assureurs, Jirama tsy mangala responsable. Nefa ndraiky nareo assureur mangala volandreo par mois magnefa assurance ndandreo. Fa magnino reo mbela karaha io? Mba valianareo za, anareo directeur tsy haiko pourri jiaby amin'ny Jirama Ndego. Ino problème nareo tsy avitanareo zo? Montage, réglage. Député ne agnarany bora réglage koa fa tsy hainareo ka e izy heny raha zegny. Zay jiaby nianatra tampefo loatra ry, za mahe izy loatra. Fa tsy hoe ka za directeur technique, za directeur d'armement, za directeur ny Jirama, za directeur ny régional, za chef de région, za préfet. Bande d'abrutis nareo. Ameko solution nareo vahoaka. Allo fampitanatsika. Ameko solution nareo vahoaka ny Diego. Manomboka mare. Koa reo tsy nahita tsy narésoudre problème ny Jirama io. Ameko solution nareo vahoaka ny Diego. Même amin'ny diana. 26 juin reo magnano défilé. Mila haratsika vahoaka 26 juin mitondra pancarte zay mila Jirama ravagny. Atsika kaza mamakimaky ran'olo. Aza mangalangalatra ran'olo. 26 juin atsika milahatra koa zay vahoaka. Par quartier. Andesa pancarte tsika banderole tsika. Zegny raha nareo roboka solution meko nareo vahoaka. Lanja ampidira agnaty lakorony Jirama ao, asiavagnarana ro io. Tsoko angalarindreo lafindreo. Zay boka raha ataondreo amin'ny Jirama ao. Mandafo. Solution meko atsika vahoaka ny Diego zay. 26 juin tsika milahara ry. Hoe take Jirama mila mandeha. Atsika za ino koa raha ndeha tondro. Non mais attends, moteur marvo. Regny tsara moteur ny razozo ny rajo mampianitra ko ry ravalmanana moteur fa pourrita quelque part tay ande pindipinda fa moteur vo atsika nahita igny azalahy. Magnino atsika magnano jiry karaha io zalahy. Magnino atsika magnano jelo montrika karaha io. Jelo naroko montrika. Izy mambaranareo ny mandeha ndolo ny ampamosavy.
sambaranareo ny magnokatra fasana ny ampamoriky raha ataonareo io voriky sady mamosavy vahoaka de Jirama avlanko zegny za tsy mentan'olo agny amin'ny Ambaribe kambilaka baro ofa tany lavoagna zay o tsisy olobe ken olobe ne o préfet Ambaribe zay merci am préfet mbo avy aminany zabaka io fa miala zay tsisy olobe na Ambaribe na Ambanja na Ambilibe na Ivorano na Diego na Sava na Diego 2 na Tiago na Diego 4 ou Diego 5 tsisy olobe olo pourri que des imbéciles député famitsanga député magnano zegny hoe député mababanareo sa zamanareo ro nagnano ro miralahy Sylvain ndraiky Bora ro nangataka ro nahazo na miagnanareo mijirama mbola tsy vitanareo miboaha am télévision bahoaka lera ministre nareo avy nareo jiaby magnano derrière ministre fa nianty vahoaka amitsany kisakinareo miboaka am télévision ny am radio zay tsy mila taratasy annonce ary zay tsy mila hoe a journaliste Diego na Jupiter tiako ia ande maky raha nosoratanareo zay mila vatategnanareo miboaka am télévision hoe ino problème tsy avitanareo le Jirama fa aza sesika am député sady député tsy o député lo somne ty mba zambo angatika fanojy izy mipijanao député banjao ro Jirama ro kofa tsendro adosoa tsy manjary jiaby tsisy tany regninao ko tsy baka io fora regninao ratsy raha mazatra nareo ngosana bavy mizesterie nareo fa directeur nino Julamboto sa Julambavy le raha avy amizay ino ministre le raha avy amizay président misolelaka jiaby mira lesbienne PD directeur ny Jirama volanko zay na régional na amin'ny armement kofa tsy vitanareo mialazala aza la dona atsika tarita paritari ino moteur tsy ny monté tsika ndraiky ny dokotesane tam Paris atsika niasa zala agnano montage ny démonte ny montraka monté ny tsara mangala 2 mois dona atsika électricien tandafy teto na ino atsika nagnamboatra andafy tsy mavita magnamboatra ny tanàna nefa ro milingilingy ty angala le place zay ne tsy mosary place zay efa mivolagna eto magnontania eto tsisy olo teraka na raha anao ndre managna licence ndre managna gasoil tsy haiko managna l'essence na managna pétrole atsika mifanotogna anontania zay kaia zay aza la tiato nataonay raha karaha zegny fa raha tiato tsy miboaka non nareo tsy mijery zay teto nagnamea io zandroko donantany impiry za teto nagnamea solution zahavanareo firy capacité ny population Diego mampiasa électricité zay zala compte farany mora compte karaha 1 plus 1 ou 2 fois 2 4 1 plus 1 égale 2 nombre population azonareo zahavagna hoe firy ny mampiasa électricité par quartier ataonareo amizay calculnareo bon quartier ty agnapitrana blanc transformateur sady matanjaka ny mora vidina ambarako teto Egypte vola jiaby alainareo ny vahoaka eo am pourriture ataonareo anareo tsy mavangapi transformateur any Egypte zala apita transformateur par quartier midistribue amizay le courant nareo mba maivakivagna asan'ny moteur anareo non tsy ataonareo tsy jerenareo fa nareo mila andeha gn'olo moteur valo io koa nisy ny araiky amindreo moteur reo za voalohany alohany ministre ihinanareo alohany PRRM mihinanareo za voalohany magnasasanareo jiaby io ekaizanareo fa zoky be ty ma raha me magnasafo simple compte zegny
simple compte zegny vola jiaby lenareo mivahoaka 32 millions population io mahavanga transformateur par quartier tsy adalagnany EM na électricité eau de Madagascar ne taloha nagnantrano jiro hoe transfone agnatin'igny na vitagna spatch le raha isaka quartier iny tsy avitany jira mandiogorazy zala motera raiky taloha ny ameny président fandroanareo anareo nanginy sy ambaranareo tsy eny ambaranareo tsy reniko nagnamenareo motera vaovao koa fito président zo valy motera aminareo tsisy araiky mba mandeha zala non mais c'est pas possible. Oh za nianatra, oh za managna licence, oh za managna bac plus 25 ndre mirégler moteur monter mi démonter mi installer zala tsy hainareo magnala baraka ny mahera zala mibaribary baka zo le forongony mibaribary izy le forongony midongy place tsisy raha vita mampalahelo ke za solution meko vahoaka ny Diego simple anareo kaza moignoigny 26 juin milala be nareo jiaby mejo tsoa milala be vahoaka alo voa baraka ro atsika kaza mandroboka raha io tsy solution milahatra mandroboka raha fa atsika matianto kokoa atsika milahatra karaha nataotsika nandrongagna rajoely igny atsika tsy nandrobatra le tamin'igny fa atsika nivonendro ro zo amizay manginjay ro tsy nitolona ro tsy nisy naratra ro tsy niagny bomba lacrymogène ro jiaby mangala place ro bako mivona fa ro nitolona ino anaro raha tadiavin'ny vahoaka tsy vo résoudre nareo za mahita za ava zoky Paul Rosy sakeza fahazazagna regny niaraka nianatra tamy Sainte Famille zay za ava izy niany izy misomary hoe démonteny miafaka maray izy misomary hoe monty tsy ampy firy heure de temps izy monty izy magna réglage du son tsy hitako raha sarotra amizay sa nareo mila ikaiky mila volaniko amy zoky Rosy hoe o zandre o rahalaky Rosy amianao koa ny technicien nao io andeha amin'ny Diego agny imonte irabe raha ny Diego fa ho maribado dondrona izy le merina mahay dondrona olo fa mitete congélateur n'olo jiaby robaka frigo n'olo jiaby rice cooker n'olo jiaby jiramanga te lalagna efa zegny ane responsable nareo amy jirama mandrobaka ran'olo za koa tanky raha nakarobatinareo nateko amy bureau ny directeur atao mihitsy ty raha nakasoloa za tsy miboaka agnatin'ny bureau ko tsy soloanareo raha naka fa nareo tojo vahoaka misy jery fa mboaly ndraiky vahoaka izy fa jery nameko vahoaka atsika tsy mamagniky 26 juin défilé atsika jiaby milahatra ry ambilahatra fampitany hôtel de ville aretsika ary io vahoaka malagasy jiaby volaniko zegny na Diego na Tamatavy na Toliara na Fianaratsoa zegny antany tsisy motro 26 juin tsika milahatra zay mila motro fotony le ministre mihitsy tsy mafe ministère anazy la même chose za teto ny vona le premier ministre tsy mafe gouvernement anazy matoa raha io miparagnagna karaha io tsy voafeny le premier ministre ny gouvernement ne mamalia sa izy koa sy fa matra iny tsy agnadosoanao ministre tsy magnano miasany sa hoe akamakama copain copine ny viavy mety songonao tsy sakinao volagniny azafady ary anao ro assureur ny assurance zegny tsy haiko na mama na aro na niavagna na tsy avagna anareo lingilingy ry magnampy publicité nareo zay ato amin'ny aro zay ato amin'ny avagna zay ato amin'ny mama de magnano raha karaha zegny de mahazo pourcentage zegny hoe leran'olo robaka tsisy raha ataonareo
dossier nao ty fa nitretenay teto fa mbola nampanongana Antananarivo zegny mahavy zay mangataka le décentralisation fa zay empake zay mangerdigo zay ndifitra Antananarivo kelera koa mais normal chéri andesam directeur ry zavadiny zoko be volagny ty télévision naka robaka ifa aza miboaka agnaty bureau koa tsy feno jirama anareo jiaby robaka raha io lanjay matériel nareo ondrana bajaja ondrana remorqueur azay agnaty lakorony jirama ao zako ro tsy fo mitorimaso parce que reo magnano olo tsisy jiro loatra lera angala facture anay nareo mahay mikonkono tragnonay manapaka jironay ndre za koa baka nareo vahoaka nareo tsy nampidiriko an-tragno feky boko magnania potogny ila koa baka ty viriko la flèche edy nareo magnania io problème naka tsy résoudre nareo fa nareo mena poste nareo dira nareo directeur en régional tsy hitanareo bureau izy dira an-tragnony ro directeur jiaby amy jirama dira nareo an-tragnondreo na amy bureau non mais franchement anareo assurance fa mamango vahoaka arake za io kony mampalahelo vahoaka malagasy ro imba mangala assurance edy ny tragnondreo ny matériel ndreo an-tragno lerany vozy igny tsy saky ny assurance mitaky amy jirama tsy saky ny jirama magnefa ran'olo ro baka nefa volan'olo alenareo ataova aminaka baka ataova aminaka hitatsika azy za zao magnamia jery ratsy vahoaka parce que tadiavinareo jery ratsy io milaharatsika 26 aia zala podium zao mandeha anao mahita rumera zegny mizeste devant l'hôtel de ville ary amy basket nefa motrony vahoaka tsy mandeha lerany koragna tamin'ny journaliste mera za zay hoe zala za eky fo zala io tsy vo résoudre anao motrony jirama miboabaka anao mera asanao ne zegny anao magistrat de la ville aia préfet aia chef de région ino raha ataonareo mampafotsy lohanareo détournement de fonds publics fo mipoapoaka jirama tsy volagniny tonga vasiagna anareo vahoaka fa namiako aloha za magnamenareo jery ratsy tsy président eky ny tsy magnano zala président eraka ny province eraka ny district ino raha tsy ataon'ny président sa io ne volaniko hoe sa nareo voakarama ndry rajojo les 3 ra RATS à la fin reto totozy reto forongony reto nagnefa volanareo areo pote agny président tsy voapotiky nareo fa ny vahoaka didindroendragninareo ny mampalahelo ary tonga vasaigna nareo vahoaka resaka jirama zala 17 ans io dona izy mikoragna aminakahy zay société araiky tandafy telo 17 ans tsary nyregninareo ke hoe zay problème la France électricité 1984 jusqu'à 1995 ndao mandeha Mayotte tamizegny directeur aneto monsieur Willy manambady zanaka digo zala zegny antany monsieur Willy io directeur ni SMEC société Maoré électricité construction io ta Mayotte io antany Willy premier poste namieny la France za ta Mayotte 10 ans zany asa teo efa électricité électricien edy asa niaraka ny asa tam SMEC sous-traitant ni Colas ta Mayotte tsy haiko na mbola ao na fa tseo directeur aneto monsieur Willy
manambatsaiky viavy baka Diego Malandy zay. Afantana place responsable edy zato. Navitany nagnano tototorony mayoty io électricité sy maiky. Niala baka tary za napodindreo 2 ans za nagnano ta La Réunion. Za niala La Réunion napodindreo mayoty ndraiky. Vita mayoty za napodindreo France aty. 17 ans service za hitanareo. Paris 1er jusqu'à Paris 20e io dona Antonia. Société nesako ta Paris to. Tsy mandry aly, tsy mandry matsano, zay tsisy week-end, zay tsisy dimanche, zay tsisy férié. Zay magnano 3-8 Antonia dona. Tsary ny haiko nangala congé Antonia dona, Antonia directeur anaka. Ao à Paris. Za tsary ny nangala congé. Ko mbola la fièvre fo za mbola miasa. Fatsika. Leran'ny dimanche, leran'ny férié, 4-4 ny société, tomobile panjakagna andesinareo la plage, andesinareo milingilingy, mampiadagna fianakaviagnanareo, sy mivady amanjanakanareo, nefa mivolam-bahoaka. Vahoaka ataonareo karaha io. Zay ne volaniko hoe le gouvernement mihitsy tsy mafehy secteur de ministère anazy. De ministre zay. Le ministre zay koa tsy voafeny premier ministre parahoagna amizay raha jiaby. Nareo bako mivola hoe misy gouvernement tsika tsisy gouvernement. Tsy mafehy izy nareo zama. Miala. Keto andra podium raha tsary nisy tadio koa ke podium zay olo tsy nandeha. Non. Za mbola natsaro tsaoroko tamy 1976. Mbola garnison izy tamizegny io l'hôpital ino izy anareo hôpital militaire OMI, tseko OMI, tseko oninareo io. Io hôpital garnison io, mbola garnison, mbola vazaha fangaro gasy ny tana azo teo tamizegny. 26 juin 1976 za nagnano opération teo. 25 i docteur en Nantes mipetraka amin'ny 4 étage io. 25 juin 1976 volagny docteur en Nantes anao tsy maintsy atao opération. 26 juin za midriky garnison. Natao opération appendicite. Matsagna za miboaka amin'ny bloc. Finale Jirama Cosmos basket devant io Hôtel de Ville io. Anabavy mamako, anabavy ny anadainy mamako. Mandeha pedalina izy. Tonton Befroko Augustin. Nivolagna tamin'ny anabavy. Andola anareo sidiko miza finale. Zany tezagna tamin'ny basket, zany soma tamin'ny Jirama. Anabavy ny tonton Augustin mandeha pedalina anao tonton. Nangala za garnison à 18h match manomboka amin'ny Hôtel de Ville. Tellement raha tiako izy nangala za. Anao nita motro mazava to Hôtel de Ville to à l'époque. Alhamdulillah. Jo, anao nja podium. Kelera ko olo nja podium. Olo mavozo. Anja podium ro tanana maizika. Quartier maizika. Ro ko tsoky idirana mpangalatra. Anaro miasa. Aia police magnan patrouillerie. Police magnan patrouillerie, police nja ayanta mis pesos. Andegny fagna deuxième bureau. Aya gendarme la même chose. Ary ro magnan patrouille am tobily mifahoaka. Tamiko zanao ro am bar. Tobily police gendarme tsangana devant bar aminay varatra. Normal. Zany volagna ministre ny sport hoe aminay nosy agny tsangana gymnase ny bar. Baka NCT fa zay potika amin'ny sport. Boko aseva zay fa misy festival ny Somaro, zay fa misy festival ny Lavani tretria, tseko la festival ny Kabir, tseko festival ny Monsieur le Premier Ministre, aseva festival ny bar ndreky katy aminay varatra agny. Zay raha tseniko misy amin'ny agny.
festivaliny bara ndraiky katy ataova amin'ny avaratra agny. Podium zala tsisy tsy haiky hitanao mba nandeha podium mba nisoma na io fa tanàna maiziky. No mandinihy atsika e, mandinihy atsika. Anareo koa tsisy egnatra amy kabeso fa egnatra anareo fitombena zay efa oaka megnatra eran'izao tontolo zao. Andafeto volagno magnontania gasy hafa akoatrako, magnontania gasy havanareo eto boka, anao mandeha bureau na anao mandeha milalana na anao mandeha bonjour vous êtes malgache, anao malegny nety anao amaly hoe oui je suis un malgache. Et comment ça se passe politique chez vous? Non mais impossible, ridicule, raha karaha zegny andeha gnotanin'olo an-tany lavitra aty. Normal raha valo tsy haiko nino raha igny avy andafeto mizeste fa nandeha amy tapis rouge. Oh mon dieu seigneur, ata tapis rouge aby andeha tao zeste fa président ne navy taty nandeha tapis rouge, on s'en fout. Ny tsy manjary ataony tianay tsapany fa tsy izy nandeha tapis rouge. Tapis rouge ny ndray za Aristide ty na za zoky be ty za mety mandeha tapis rouge. Mais oui, je comprends. Aia moa iboan'olo andrafety jiaby ty, podium jiaby ty, motry maty, rano tsy mandeha. Heureusement misy za boka tsy volagna heureusement. Ndre olo agnarany fo nangala abonnement Canal Plus. Mba hoe mba hizaha coupe du monde en famille. Non? Olo fa tsy mety coupe du monde. Boko olo tsy mandialina fa iamby rano 4 heures, 3 heures, 2 heures du matin. Tsisy e, vahoaka koa tsy megny azonareo e. Motro koa tsy vonenareo marandraigny, vonenareo matsagna. Io koa tsy vonenareo matsagna, vonenareo tsofotro andro. Io koa tsy vonenareo tsofotro andro, vonenareo alignandro. Mba ino fo e? Magnino vahoaka andeha takinareo facture basy? Ampiasa moteur voareglenareo, voamboatra nareo, balance mandeha, essay mandeha, tout est correct, io nareo mitaky facture amy vahoaka. Fa koa za nareo tokony fanta, za tsy agnefa motro nareo zay. Ndre nareo ni chance za électricien, mbo nangalariko baka amy jirama io. Ary za mbo agnambara vahoaka karakoa système mangalatra. Mangalatra jirama io koa ny mory. Ndre potonareo mandalo an-tragnonaka io, mora mangalatra zo. Firy ro manosy io tatrany Paris agny, indrindra fa amy province. Manosy zegny tsy hainareo, ro aby ro mangalatra gn'otro ro minino amy caravane ro les gens voyageurs baka agnarandreo. Firy ro io tatrany io vangoegny ny fanjakagna lamandy andafeto. Mora koa ny mangalatra motro amy poto io. Fa nareo koa gnany jery ratsy nareo io, zagna mia jery ratsy vahoaka angalatra motro. Mbola amizay tsika fampisaoma. Non mais moteur anareo ka raha managna expérience, baka 23, za managna expérience 10 ans, 15 ans, 20 ans. Za magnambara anareo e, magnontania le vrai technicien électricien. Un vrai électricien technicien, izy koa izy navita nagnano 10 ans en bâtiment électricité, igny le kaigna hoe un technicien. Plus izy amizay nagnano BTP 15 ans en BTP, igny izy atao hoe un vrai technicien électricien bâtiment travaux publics. Za nagnano raha zegny.
Mais justement ton zegny ne raha volaniko eto ino tsy mampivolagna premier ministre aminakabaka premier ministre tsy mafay gouvernement nazy les ministères tsy voafay iny premier ministre en gouvernement tsy problème PRRM zegny problème nao monsieur le premier ministre ravagna gouvernement nao zegny ministre tsy mahita izy ravady soigny fa asa atao copain copine fiaignam-bahoaka monsieur le premier ministre agny aminao miboly fa asa ampiasagna vahoaka grève PRRM fa magnano tous les moyens non premier ministre piraky nataony Tsay Christian le premier ministre atsika zao tsisy feonao nany regniny i tsy masaky mivolagna ministère i tsy masaky miconvoquer ministre anany non oh la vie est belle antsaranao premier ministre miconvoquer ministre araiky par exemple kaia en bureau nao premier ministre ni énergie oh monsieur le ministre énergie karakory problème de go tsy vo résoudre ety antsarany ministre igny mandeha misery directeur régional directeur an-jirama aminay agny fa tsy anao premier ministre mihitsy manginy gouvernement mbarahoagny tsy problème PRRM zegny fa anao premier ministre eto tompony bôl fa kofa anao fa tsy miasanao miala pidiana amin'ny asako taloha sarera vatro toka gasy sorongony zegny vola malaky na ro tia vola malaky io jamala koa ny vola malaky Madagasikara anao koa nandafy jamala anao mpagnarivo malaky mbaranareo ina mpagnarivo ro nandafy cocaïne taminay Tanosy to aia ro zo presque andafy ba firy milliards zegny cocaïne lafindreo de zany jusqu'à maintenant ambaranareo ino mampagnarivo ingay Edy Bois de Rose izy nidriky amy tortue tribunal iny tortue tsy kinefa amineo zamba tany ro pénitentiaire ro olo gadgadrenareo tamy tortue tribunal tsy vita io non vefa io parce que belle dame le nagnano affaire en tortue niaraka taminga Edy Bois de Rose de milamina ndrara ona mandry alina fa vokako anao nefa malo zegny ne raha misy agnatiny gouvernement ndesinao zegny monsieur le premier ministre rehefa tsy voafenao ministère ravagna de nao miala aloha manangana gouvernement hafa anareo tsisy compétent montage na moteur no mais incroyable montage na moteur magnadozy ty magnapetraka ty miregle ty mibalance ty la sauce est bien na mia calcul le plus simple anao atsika karaha magna recensement tokony fa hainareo quartier ty tant de population ato zegny % mampiasa électricité ato bon azao quartier fankarino bon ro Tanambo 1 fankariny amindro am Tanambo 4 fankariny je sais pas fankariny amindro Agalabengy bon atao plaf boum transformateur maventy araiky spatchenareo amy les 2-3 quartiers miaraka le compte est bon balancer la sauce aminaka nareo tsisy compétence mivanga diplôme mazava ho azy non c'est pas possible tsy raha hoe ke voanatsanga fa raha fa nisy tô juste les anciens reraka tsy maharaka le consomme ny peuple na miaigna matanjaka anareo
agnadoso zigny agnapetraka zigny zala non mais c'est pas possible. Egnatra nareo kon zegny, egnatra nareo technicien zegny nipetraka anao magnangy igny tsy anao ny agnaranao fa tsy anao mbo voavolagna raha ty aminaka directeur régional ny électricité de go tsy voafenao ke anao afehidiana firy taogno na directeur général région anao ai amy région efatra ino district région dianao misy motro normal apetraka atsika amle directeur régional le volagna tsy agnivorano tsy ambilobe tsy adiago tsy ambanja tsy ambariobe tsisy raha manjary ary izy directeur régional ke za tsy valapatra amin'igny fa conseil ameko anareo vahoakany diago na vahoakany diana ndraiky vahoakany sava ary indrindra atsika vahoaka le 24 régions izy koa fa tsy voaresudrendreo io d'ici le 26 mila harary koa tsika koa azay koa solotegnany vahoaka solotegnany consommateur zay ilatra koa miaraka amy banderole-nay koa alo samby hitapoky hitapirenena ry baraka amindray amindrovy solution meko anareo vahoaka zegny fakaza mandrobatra edy karaha nataotsika nandrongagna raha zozony tolona igny atsika tsy namaky raha atsika tsy nandrobatra fa atsika mivoniandro atsika koa ilatra ro amona atsika alo fampitana atsika ro ambasy atsika migory amy saboa zay re maty aloha io atsika mahita izy ouais oui tante donc raha karakara zegny mba hoaka atsika ho izy fagnahy misy jery zala raha tsy raha mazatra anareo raha tsy sasasaha za tsy eniky magnasa anareo jirama fa za koa nagnasa anareo my jirama asa tsara nahazo anareo mbo ataoko azonareo ary mbo avy aminareo raha zegny tsy hoela ataova fofregnanareo olo nareo nety andoty PRRM fa tsy voalotonareo io arovanezy io manjary zony tsika jiaby tsara zony tsika jiaby raha vitany tagnatiny 8 mois tsy vitandreo tagnatiny 11 ans tsy nivitandreo tagnatiny 5 ans tsy nivitandreo tagnatiny 7 ans nefa nizy 8 mois izy io na vita raha tsara arehareha fa hita fa izy tegna fa nareo ny obstacle zatra toetry ratsy taiza ratsy ndry raha jojo ndry raha valo ndry raha jo zatra mamboly voky tsy mamboly voky miadagna amy raha tsinonao za megnatra za ty tamy faritany to magnontania olo za tsara nangataka tikeny gazoaly tomobily nakaza tompony 4L mena zay 4L nakatary tsara nangatako gazoaly ny essence tamin'ny faritany tomobily nakatompony volany nakatompony za tsy nagnano kolikoly magnontania olo amy faritany eo mivolagna eto miboa eto olo mivola fa anao nagnano kolikoly tamy faritany aboa tsy nataoko parce que za tsy nitezagny tamy toetry ratsy za nitariminy MFM MFT ary mbola MFM za mandraka maty parce que to nahitako vrai politique to nahitako fianarako jiaby nataoko ta Madagasikara ny ambiny ma professionnel za nataoko tandafy ary zegny ipodianako mitohy koragnatsika eto zegny ipodianako ivolagnako amitsika vahoaka malagasy hoe Madagasikara tsisy vrai parti politique miboa eto olo mivolagna fa un vrai parti politique andesiny à Madagascar non parti politique misy à Madagascar parti politique individuel deny azovy reto olo mpandraharaha reto za vao bakagny fa komasy miboaka agny le zalahy Madagaskarano ho anareo
mandiana bako anao zio Madagascar io mandiana Bombay agny na agny aya a Jakarta agny na agny a Pakistan agny baka milatsa député fotsiniky mbola député na chef quartier fo anao Jakarta ao agny en Inde agny hoe za gasy fa babako karany tembo ay anao koa mba mezandro place fa zao tsika voilà za tsy malegny karany za ty misy namagna karany za misy havagna karany ary maro koa havako karany fa raha koa hitako tsy manjary ny olo manjary tokony izahatsika itetra non igny tsy tetsika atsika mila apodindro ampidindro agnaty lavaka o tsisy vrai politicien ivolagnako zegny aminareo alevanareo no raha volaniko ty anareo zao koa mizaha iro mivolagna hoe fa concertation des jeunes ou concertation des régionales ou concertation de je sais pas quoi tondro agny amin'ny district tsika agny regny zavanareo baka ro regny anontania ro regny moa anao navy aminay eto moa ino ao antoko politikinao volagny anao ndeha mpananjay concertation zava fa za olo ny HVM za olo ny MMM za olo ny TGV fa za mapara za olo ny fresakina fa za team zegny raha regninao za tokiky ro jiaby zao magnasary miboaka fa antoko politiky non azovy tamindro mivolagna ro antoko politiky io tsy tagnatin'ny fitondragnany fandimby teo surtout fitondragnany 2002 nandeha jusqu'à tsika navy 2025 ro jiaby fa tagnatin'ny gouvernement afa nisy ny député ny andro magnasary ny vidiny lavany ny vidiny langilangy ny vidiny kakao ny vidiny anareo teo tsisy raha vitanareo anareo teo ne nagnitsy ny zavanareo raha zegny anareo jiaby io to nagnitsy napetraka anareo le décentralisation économique et sociale fa niany anareo mahay mitety faritry mitety région mitety province atsika mila zegny hoe magnova rafitry anareo ne tamy ministère anareo ne ministre anareo ne député anareo tamy gouvernement anareo tamy présidence nagnitsy napetraka anareo le raha zava jusqu'à niany anareo maregny koragna amin'ny assemblée ao le ordonnance 73 015 014 non dossier classé fa nambarako président rango voalohany igny président dossier classé ro zao miady inino budgetndro anonga est-ce karaha manareo vahoaka manonga magnontany baka za 50 milliards par an volaniko budgetny assemblée nationale 4 milliards par mois vola hoanindro lanindro mandeha ambiny anontania ro kony asia voabokandro ny détail kony mbola agnatin'ny session ne région asia voabokandro baka tsy sakindreo boaka fa ela zany takaraha zegny amin'ny assemblée teto tsy sakindreo boaka fa ro zao mitady 89 milliards comptetsika hoe efa presque 90 milliards d'ariary budget megnany assemblée fa ino masany assemblée mba mbaranareo za kony lève la main baisse la main blablabla blablabla ravagna antsena vita session mandeha andafy fa firy député hitako andafy aty nefa ny session tseniky nefa tanareo raha karaha zegny zegny ke mitsinjo anareo vahoaka zegny ke ro mivolagna hypocrite jiaby ro obstacle jiaby magnasary ty fagnovagna ty mila toana atsika mila zegny hoe abruti ry sasany baka nandeha tandafy aty mbe izy zara fa nahazo olo zato ino raha sisa publiendreo tapis rouge moi ho anihirany zokolako Francisco zay sur le tapis rouge zegny mba vantara ataonareo nagnino tsy nasakindreo mipubliegna atao kabaro koragna fa tapis rouge raha onjondreo mais on s'en fout tapis rouge za zoko be ne mety mamelatra tapis rouge
antragnonakagny za midriky antragnonaka filmeny manafinaka azoko be nandeha amy tapis rouge za koa mety mandeha akany za mitsanga amy l'escalier kany ony za fa mandeha tapis rouge fa tsy ry sasany tagnany kanekane vitiny kanekane faly aho tena faly de tena faly aho miona aminareo ndray aty amy faritra Frantsa ny diaspora tagnanazy amizay karaha vitinany bankaly tagnana bankaly vity mialatsiny aminao ndraiky tapis rouge raha onjondro on s'en fout tapis rouge valeur an'ino mandiavako tapis rouge magnontany anareo za quel honneur et valeur za andeha amy tapis rouge ndeha la reine Elisabeth i tsy mandeha tapis rouge izy baka amin'ny royaume nany ao midriky amy kalesinany za tsy henky neta la reine Elisabeth nandeha tapis rouge et pourtant la reine Angleterre en plus zahava baka eo io zanany eo io nareo ndraiky neta io nandeha tapis rouge ils s'en fout lui fa nareo tapis rouge njony apetraka tsy nitafondro nilay ny vahoaka fa no ny ramasy basy jiaby tamin'ny état Diego tagny napanongenao Tananarivo anao boko nandeha ny forme ino zanadambonao regny nataonao nandeha nagnano asa lambo ndraiky basy jiaby nitifitifirina monogna olo igny ino agnaran'izigny igny ve nitadiavin'ny vahoaka tamizay atsika kaza magnano angano tantara tsy fadigna avako za tam placenao volaniko mangala retraite za tsy henky 60 ans za fa retraite fanjakanane mampiasa lalagna fa beny nataonao zalahy megnanao ny retraite za nangala retraite naka la kiasy za zio fa fantany hafa za io hitanareo riba fara igny hitanareo olo mivola aminaka teo igny angovaviko zegny lavitra ny tamisy za io angovaviko izy nikoragna aminaka regny nareo teo fotony ino za mina retraite naka fotony be ny vitako tamy pays iny la France depuis 84 za fa niasa 2025 novembre za nahazo retraite naka alhamdulillah zegny ataon'olo mitsindry no avy ny amare za zio za mizary zafiko ry zanako madaminaka nambariko anareo tetony madaminaka miasa bureau boko mahera boko izy miasa Madagasikara fa ny fahaizako tsy andesiko maty ameko ny katita kely zay bantia ameko fahaizana anaka fa aza atao politiky ny tegna le hitondrasanareo Madagasikara obstacle ny be a Madagasikara zay raha mbarako anareo vahoaka obstacle atsika boko ivolagna fa 66 ans d'indépendant ndraiky bagna tsisy nify 66 ans indépendant tsisy raha nefa tsika tsisy raha mba niboaka hoe ty zala bolongan-drano 66 ans zegny indépendant ve tsika sa tsy indépendant je ne crois pas tsy Madagasikara ny indépendant fa tsika vahoaka tsy indépendant Madagasikara ny tany io tsy mihetsiky izy fa nambelan'Janahary io izy io fa tsika vahoaka agnatiny io tsy indépendant andeha kalaza 66 ans moi
Paris. Zany ndraiky agnano la fety. Jutra Bordeaux zany le agnano la fety. 26 juin ataoko Bordeaux. Za baka Bordeaux mibalabala antany hafa koa. Retiretinakao hoaniko tsara. Ke tsy koragna mandeha vahoaka. Ro koa fa tsy tandrigny ngoignintsika isan'andro. Simple, jutra milalabe. Zay koa nataonay andafy eto. Solotegnanay ny ino ma fivolagnana azy igny aminay andafy eto. FCGT, FO, koa fa mitaky amin'ny ministère miandraikitry le raha. Tsy tandrignesandreo le FCGT, tsy tandrignesandreo le FO. Bon, Assemblée nationale. Andra karaha zegny tsika milalabe par province, par département. En France, volaniko, feno. Dans toute la France, olo grève. Mbola tsy regny ny fanjakagna. Paf! 72 heures. Régler compte. Kor. Betibetiky makoro mikekolo jiaby. Régler raha tadiavin'ny vahoaka. 24 heures vao résoudre, tsampy 72 heures. 24 heures fa vao résoudre magnano asanazy ny ministère. Fa mitsika ministère nino? Ministère ny fitombena. Ndraiky ministère ny katsa. Boko ministère ny tourné. Tampoko roa tourné tsisy résultat tsisy iny. Zahava baka. Eto tsisy resaka fialognana. Fa resaka fandiniagna. Za tokiky. Za zao volango aminareo, za mitokiky fôtony nareo vahoaka tsy tetriky za koa tsy miasa loha. Fa za fo volagna. Tanky vavako mbola ngoin. Za tokiky hoe tsy ampy firy andra voamboatra pont RN4. Tsy ampy firy andra. Dikan'izay misy ministère en travaux Madagascar. Fa magnino ifasy fa taogno 3 idriky taogno 4 pont tsy vita. Fa raiky ry 10 andra pont vita. Camion fa mibalabala taxi brosy fa brigny. Fa ntsika raiky ifasy deviation koa lalagna deviation mboarinareo koa ny volana fa ny volana za kajo empaka zay efa zay fa iala eto koa baragna igny. Hitanareo zegny sy ty mananjary misy ny avozoagna misy ny tsy avozoagna. Ampalahelo dininareo boka raha volaniko zegny. Araiky tary lalagna Majunga igny za zanaka Majunga tsy ampy firy andra izy nefa. Fa ntsika ifasy 3 ans andengala 4 ans idriky 5 ans. Mbola izy deviation kajo nagnano deviation ingatsy Christian navy koa ministre raiky taloha igny itsako zao fitsalama nefa koa igny navy koa premier ministre raiky zao ty deviation afaran'izao tsy ifasy agnarany. Mbo ave aia manareo zay fa deviation eto. Tanareo raha karaha zegny. Zegny ve gouvernement miasa? Amtania baka ro. Zegny ve ny gouvernement miasa premier ministre? Samy national an'ireo io. National 4 ndraiky national 6. Araiky fo izy miala baka Antananarivo Amborondromamy izy misaraka. Fa magnino araiky tary 10 andra. Araiky tato fa angala 4 ans. Deviation fo. Nefa nareo mivola fa kolasy magnamboatra RN6. Ke iny tsy vitan'ny kolasy pont. Pont tsy ampy 1 kilometre. Ifasy tsy ampy 1 kilometre. Ndre izy ampahefany Sofia, pont Sofia ifasy 4 ans 3 ans. Tsy vitan'ny kolasy. Tsy dininareo amizay fa misy raha tsy mazava kolasy io volanko aminareo. Tsy kombakomba mare loatra amin'ny kolasy ny Madagasikara. Am tokiky iny.
Lafa mivola aminareo ny obstacle mare loatra amy gouvernement amy député zegny fo raha misy ao. Normal vahoaka jusqu'à fleur agnatin'ny ponga lariny vahoaka fa tsisy kleky. Mampalahelo e. Ke izy zegny koragna riavako aby. Leran'zavy akany za mbo andeha tapis rouge koa boko nareo zoky be zala voaray teto akany nandeha tapis rouge non franchement tapis rouge atao publication fa hoe voaray Somatsara teto Paris amin'ny alalan'ny tapis rouge président Ravalomanana. Tompo mitsara anao allo ataoko zegny monsieur Ravalo, tompo mitsara anao mbo avy andra raiky agnadiavanao tapis noir magnambaranao zegny ventiny kabaro tao tsy sakinao boaka parce que tsisy taviny tsisy avondrahany tsisy raisiny non tapis gotsana vavy ombanao Madagasikara sotranao zokorosy raha tsy anao nanao hira iny tseky tsy tokiky za ke zegny izy ry vahoaka rahalahy na bavy ray aman-dreny namana rozy io setry sahiragna ndraiky décentralisation parce que fa naboakako nareo teto statistique naka zoky be fa hitandreo fa 90% population sur 32 millions population à Madagascar pour ariambigny le décentralisation économique sociale et état fédéral mialamboetra amizay reto ry dadilahy ry dadivavy ry angovavy ry zama manao agnaty fitondragna ty nefa ro to azo ro ary ro amizay tsy senatra navy Ravalo manao agnaty fitondragna ty zay navy Rajojo nandrava république manao agnaty fitondragna ty zay aro izy fitondragna toanandro navy Rajo manao agnaty fitondragna ty zay telo navy koa PRRM zio fanovagna fagnavozagna manao agnaty fitondragna ro tsara regninao zay tsy manao non manao parce que ino mitady place mahazo place amizay olondreo tsisy asa to mitety faritany mofo maiky tsy lany koatra amy rano bye bye Brazil. Bon zegny miazoko natolotry nareo teo ry havako aby 19h moa i Argentine miakatsehatra bon za mangala Argentine niany favorina ka baka roy Argentine ndraiky Espagne amy coupe du monde ke mazava hoazy fa hitsinjaka koa ingay Messi niany à 19h aminay aty donc zegny 20h amitsika Madagascar agny Argentine misoma miakatsehatra à 21h tseko 22 tseko 23h la France igny misoma halihaligny hely ke zegny ny masaka azoko arosatsika niany vahoaka ny Diego mitsangana fanamiako jery anareo igny manova karaha ataony amy France aty koa fa tsy voarezoudrendreo izy io mandra-pavien Joma Jiramatsika io mijotso amy lalabe milahara amy 26 oui ndreto zay association ny consommateur en Jirama mitaky fivelomany Jirama correctement haza lato place nino araiky taloha atao tsy mandeha io ma tsy mety adoso de raiky vaovao mpidirigno mila place nino nanjary place agnapitragno motera koa zao problème ely problème Jirama ty
zegny tsy problème zalahaboko azala areka irony technicien nagnino tsy mivolagna amy télévision amy radio ro directeur tsy haiko loha ndraiky vodindreo miboa amy télévision paty ro aboko aboazy ino marigny raha misy ao tsy mangarahara baka zay tsy problème aminaka question de place au disjoncteur au sortie d'huile azala voniany matsika nisy moteur tadio go zala tsy efa hetsika hoe ty disjoncteur mety amty tsy efa hetsika hoe ty sortie d'huile fa niany atsika nazo moteur avoaty nanjary tsisy sortie d'huile tsisy disjoncteur non zay tsy problème tsy excuse zegny ton azafady zalahy anao ma tsy nefa za ty nivanga tomobile tsy efa henao tokotokony hoe tomobilinaka koa azoko za fa nisy garage anao koa tsisy garage samby anao nisy lakoro anao koa tsisy lakoro misy parking public fa henao baka raha jiaby zegny atsika ty zegny nanjary mivanga tomobily tsy amy laroa sa niasa tragno tsy amy varavarana aza atao problème bodiaka karaha zegny zala fa firy taogna atsika nisy jirama tadia goto donc zegny rango ela jiaby igny zegny atsika tsisy sortiny huile atsika tsisy sortiny menaka atsika tsisy disjoncteur atao nantifasagna moteur atao fa niany atsika nahazo moteur vao tsara tsisy sortiny huile tsisy sortiny tsisy disjoncteur atova mazava tsara baka koragna fa moteur andeha atao amy place zay tsy problème zay zala eton atsika koa ndefa nzetry folaka amitsika avaratra agny mbola hitagna problème aton atsika zao mitarima koa antragnontsika ako koa zala tsy mety magnatony afa problème koa andeha vétérinaire anao boka koa hiteraka non atsika kazakadalendreo fa ro tsy measandreo point barre ministère tsy mafy directeur tsy haiko nino amy régional premier ministre tsy mafy gouvernement le ministère anazy donc tsisy raha pare zegny no misy fa tsy question de place aty zegny hoe non problème tsika donaka atsika tokizan'olo problème place koa zao nanjary zegny zao polémique be amy jirama ao amy point ifasy non ton aza atao karaha zay koragna atsika koa ty koragna volagna zoky be zay ty koragna atsika mety mikoragna tse ozy izy raha la fidèle raha zanapère tse non lera ro andegna amy pique-nique jirama magna pique-nique niany journaliste may mangala caméra may mivolagna directeur may zegny hoe ny armement may zegny hoe ny chef d'atelier fa problème vahoaka ro tsisy hitany taratasy le nde za koa animateur journaliste amy radio Diego ty taratasy baka amy jirama fagnambaragny tiatiariko ariako amy poubelle avie eto ro amy plateau eto zay magnontany anareo eto zay mitandregny anareo aboko boise sary ino problème amy moteur io ino problème amy chantier nareo io zegny olo haiko mitondra fa tsy taratasy fagnambaragna heureusement boko le zalahy igny fa gagazo zay eto amy jirama niatsiragna na de mampandretsaka vahoaka ny mpanjifa fa ho tapaka ny jiro tanambo 1 tanambo 2 tanambo 4 tsy hainao ino matapaka jiro io fa fagnambaragna tsisy fagnazavagna atapaka fo jiro
dikan'izay boka tsy compétent rô zalahy tsy voafendro asandrô beza ho témoin aux in créole totos taneny tsy voafenarô asanarô amin'akanarô bady magnapetraka veloma amitsika jiaby mare talata bon za zao mare fa déplace koa za mare za io fantany hafa volanko aminao rô fa za mare midéplace lavilavitry koa fa za mipody baka amy déplacement nakaty bognoasa fa maromaro document boko koa anareo koa fa ianareo zako be koa fa midéplace izy mipody bakoa misy document ary publieko ciao bye